44. 7.44 sam ja i kolega otišli u partizane. Bili smo djeca, 13 godina. I kad smo došli gore u Kindrovo, morali smo prevariti da smo starije godište, jer neće nas primiti. Mi smo rekli da smo 29. inače ne bi. A imao sam nekog osjećaja zato, jer tata mi je 41. teran na streljanje. Pa sam u sebi imao volju za partizane. I kad sam malo odrastao, otišli smo gore i bili smo u brigadi, bilo je gadno. Bilo je vražjih borbi. Obišao sam od Osijeka, od Broda, od Vinkovaca do Koprivnice, sve bile vražje borbe. Mrtvi, ranjeni, kad se borba završi, povučemo se i daju se priredbe, veselje, pjesma, ako se bude plakalo, uteče ljudi kući. I tako je to, da smo mi davali priredbe i pjesme, ja sam uvijek kao mala učio neke pjesme i pjevo i tako. I kad se počela ofenziva, onda mlađa godišta mi povučeni smo iz brigada, pa smo išli u Mađarsku. Žene, djeca i mlađa godišta. I preko Mađarske znam svako mjesto tamo gdje smo bili, išli u Bačku. I došli smo u Bačku, to su bila švapska sela, koja je velika, to su bili kao gradovi, Feketić, Sekić, to je bilo povezano. Ali kad smo mi došli tamo, već su kuće bile švapske sve prazne, oni su ošli prije nego što je rat završio pred Njemcima u Njemačku. A bilo je Mađara, Srba i Hrvata je bilo tamo i svega. I tamo smo bili, imali smo svoju kuhinju i tako. I kad je front išao, Sremski front i malo pomalo Vinkovci do Vinkovaca, kad je došlo do Broda, kaže Brod oslobođen i pješke iz Bačke za Slavonski Brod. I dođemo u Brod i ja sam kao partizan bio onda u miliciji, bila milicija osnovana, kod Male Crkve bila postaja. I ti koji su mog oca terali, ja sam na nje naišao, kasnije su nešto partizane, a ja sam šutio toliko da ne bi ko saznao, običaj, da nije na mom vratu neko, da sam ja kriv za nečiju smrt. I tako da su doživjeli duboku starost, nikom nisam rekao. Puno pojedinjaca otrano u Jasenovac, koji se nikada više nisu vratili. A taj Miletić stari, zvali ga doktor, nadimak mu bilo, 3 godine je bio u Jasenovcu. I on meni pričao, kaže Božo, ja kad sam bio, kad idemo u polje raditi, kopati i nas ustaša prati, i kaže, ko je dobrovoljac da donese vode? Se javi, kaže, ne može mršavi, slabi, ne može vodat, Sava tamo. Kad čuje mi, puca se, kaže, gotovo je, dođe on, majko mu, kaže, htjevo je uteći i ubio ga. A jedan je vodio i ustaša, kad idu radit, kaže, svaka mu čast. I jedan mali ustaša, koji mi smo bili partizani, taki mali, kaže, taj mali ustaša na mene, ja na njega, on je bio otresit, ja na njega, a on da će me streljat, a taj glavni ustaša, šta je bilo? Ma kaže, hoće da me ubije majkovu, lopovsku, njegovu, kaže, odi vamo. To malo, taj glavni ustaša, kaže, malo ustaši. Šta je bilo? Pa kaže, može čača biti majk, pa kad bi šamaršinu tome malom, veliki ustaša, malom ustaši. Kaže, doktore, to je nadimak, kaže, u životu nisam mravac gazio, kaže, a ko će mi vjerovat kad izađem, a bio u Jasenovcu, da nisam ništa napravio. Bilo je pošteni ljudi, kao uvijek je nam dao cigare i to. Nisu ni ustaše svi bili lopovi, kao ni partizani. Sjećam se dobro, kad je naše jedinice partizani mobilisali oko Darovara, da idu partizani, nisu oni dobro išli, nego mobilisali, a bili su većinom Česi tamo. I kad jedan, taj Čeh, bio u našoj četi na vježbi, svezan. Joj, zatvoren, joj, šta je, hoće me ubiti, šta si napravio? Kad htio sam uteći. A komandir naš ga uapsio i svezao ga, ali je gotovo. Joj, hoće me ubiti, joj, hoće me ubiti. Kad zove nas u stroj, komandir, vi se postrojili, kaže, drugovi,
ovaj je htio uteći, izdajnik, kaže, sad je na vama da kaže, da li da ga streljamo i da ga ostavimo. Mi svi da ostane živ, da mu oprosti. I on mu oprosti i ide u jedinicu. Njap, više, ne on sam, više. Kod Đakova bila ta 12. divizija. I slučajno zapalo mene i vodnika da idemo tamo u diviziju. I mi došli tamo, kad ja, taj tamo, još nije u brigadu isporečen, i pričamo, kad ovako on stoji, on dalje ne vidi mene, gleda ovako okolo, lijevo, desno, na briz. Rekao, stani kućeš. On, joj, kaže, ovdje ima orasa, sam tijelo tebi da one džeje, Daruvar, džeje, Đakovo, laže. Prehodi vam. Pa čovječe, boji, streljat ćete. Kaže vodnik, šuti, nema, rekao, ma ja šutit ću. I mi nikom nismo rekli, da smo rekli bio bi streljan sigurno. I kasnije, kad je prošlo jedan mjesec dana, ide brigada kraj brigade i neko mene iz stroja javlja se, nosi puškom i stralje na ležima, smije se, pozdravlja mene. Eto, da sam rekao, bio bi cijeli život, ne bi mogao spavati, ne bi mogao zaspati. Ja sam malen, ali znam što su teški dani, nikad neću zaboraviti što je bilo lani. Našu braću i sestre krvnici su klali, navrat su nam i na ruke lance stali. A da je tako ostalo, nas sad ne bi bilo, ali na našu radost sreću drugo se je zbilo. Naši partizani predanji su stali i slobodovu dragu nama sada dali. Zato sada drugovi složno svi ustajimo i dok mi ne pobjedimo, puške ne predajmo. Poruka za mlade mi bila da se vole, da se poštuju, da ne izazivaju jedan drugog, da ne gledaju na vjeru. Koje je vjere bio? Srbin, Hrvat, musliman, šihtar, stranac. Ako je dobar čovjek, treba ga voliti, treba ga poštivati. I ne biti proklet, da samo daj meni drugom ništa. Neka svako ima, neka ne gledaju što je siromak, neka ne gledaju da je jadan, ružan, bijednik, invalid. Sve treba jednako ruku mu dati. Ako takvi, da su svaki, takvi svi ljudi, nikad rata ne bi bilo.